Roma hatani Adonai tu si Musa songonon. Ikonoddo patik tu halak na pugon di ari pangugasan na. Ikon boanon ibana tu adopa ni malim. Dungi ikon guar malimi tu balian ni pagsaruan. Ia dong ditakasi malimi. Hape ida ma. Nunga malum di ida rikorang ni puru ni halak na puroni. Ikon dohono ni malimima halak na puroni. Mabuat dua pidong na mangulun na gajing bain pangurasan na. Tole dot hau ares dot bonang nagara dot sanggul hisop. Dungi dohono ni malimima halak maniat pidong na sada di atas ni sada hudon siatano na marisi aek mual. Dungi ikon buaton nama pidong nama ngolui rodi hau ares bonang nararai dot sanggul hisop rap sonoponon namai dot pidong nama ngolui tu bagasa mudag ni pidong na takseati di atas aek mual. Dungi ikon pistihan nama pitu hali jolma nama ngido ugason siat pugunai. Los diugasi maibana jala di palua pidong nama ngolui habang tuladang. Ala iko susion ni jolma na niugasani akapakean na. Jala ikon kurbangon na sadok obukna. Jala takas ibana maridi di bagasan aik asa yas ibana. Dungi jadi maibana masuk tu parsarwani. Alai ko tiga libana di balian ni udung ni alai ikut tiga libana di balian ni udungi pituari leleng na. Tole pa pituari hon. Ikon korbangon na masadok obuk ni uluna. Rodi janggut na dohot salibon na. Asa tagorbang sadok obuk na. Ikon susion na hurut pakaian na. Jala di dion na daging na. Di bagasan aek asa iya sibana. Tole pawalu arion. Ikon buaton na dua anak ni biru-biru naso maglidang. Dot sada biru-biru sisa tahun naso maglidang. Akup ni tolu paksapulu itak na lamot. Bahan pelean si panganon. Jala dogilon na tu si miak aga satakka godang na. Dungi ikut pajojongon ni malim na manggugasi majolma nani ugasani gap dohot akka peleani diadopan ni Adonai. Dijolo pitu ni udung parluhutani. Dungi buato ni malimima anak ni biru-biru na sada. Jala pelehonon na baik pelian persalaan gap dohot na satakar miyaki. Jala tating-tatingon na doi baik pelian tatingan di adopan ni Adonai. Dungi siaton nama anak di biru-biru di inganan paneatan ni pelian pardosaan dohot pelian si tutungon. Ima di inganan na bariai ai suang songon pelian pardosado pelian parsalaani malimido na punasa na badia sahali doi. Dungi buato ni malimima debas yang mudag ni pelian parsalaani laos baino ni malimima tu suping ni pigos siamun ni jolma na ni ugasanai doho tu ina ni tangannya siamun do tu ina ni patna siamun. Dungi buato ni malimima debas yang miak na satakari jala usehonon na doi tu tangan habirang ni malimisat diri. Dungi sognoponon ni malimima jari-jari ni tangan na siamun tu bagasa miak na di tangan na habirangi jala pistikonon na do jari-jari na sian miaki pitu hali diadopan ni Adonai. Jala miak na tadingi di bagasan tangan na ikon baino ni malimidoi tu suping ni pinggol siamun ni jolma na ni ugasanai do tu ina ni tangan na siamun do tu ina ni patna siamun di atas isian ni muda periat aksalaani.
alai anggo miak na tinggali dope di bagasan tangan ni malimi ikon bainon na doi tu ulu ni jolma na ni ugasan nai asa malimi mabain pak dengganan na diado pan ni Adonai ikon padirion ni malimi mamuse pelian pak dosaan asa mabain pak dengganan di jolma na ni ugasan nai sian haramunon na dungi siaton nama pelian si tutungoni ikon pelihonon ni malimi ma pelian si tutungon do pelian si panganon di atas langgatani asa malimi mabain pak dengganan na gabe ia sibana alai tung suga jolma na pogo sibana gabe da engtuk tabainon na ikon buaton na masada anak ni biru-biru bain pelian parsalaan hut bai pelian tatingan mabain pak dengganan na buaton na hut sapak 10 itak na lamot jala dogilon na tusi miak bain pelian si panganon gap dohot satakak miak akup ni dua aduk tabu manang dua anak ni darapati hobak tu na tak buat sa nasada siani bain pelian pagdosan jalan nasada nari bain pelian si tutungon ikon buanoda doi pawalu arion pain pangurasan na tumalib tu joro pitu ni udung-udung pagluhutani buadoba ni Adonai dungi buaton ni malimi ma anak ni biru-birui bain pelian pagsalad gap dohot miak na satak kari ikon tating-tatingoni malimi doi bain pelian tatingan diadopan ni Adonai dungi siaton nama anak ni biru-birui bain pelian pagsalaan jala buaton ni malimi debas yang mudah di pelian pagsalaan jala bainona doi tu suping ni pigo siamun ni jolma na ni ugasan nai do tu ina ni tangan na siamun do tu ina ni pat na siamun jala sian miyaki ikon usi honon ni malimi deba tu bagasan tangan habirang ni malim sendiri dungi pisti konon ni malimi ma dohot jari-jari ni tangan na siamun sian miak na di tangan na habirang pitu hali diadopan ni Adonai dungi baino ni malimi ma sian miak na di bagasan tangan nai tu suping ni pinggol siamun ni jolma na ni ugasan nai do tu ina ni tangan na siamun do tu ina ni pat na siamun di atas isian ni mudar pelian parsalaani ale anggo miak na tinggali dope di bagasan tangan ni malimi ikon bainon na doi tu ulu ni jolma na ni ugasan nai bain pak dengganan na diadopan ni Adonai dungi pelihonon nama nasada sian aduh tabui manang sada sian anak ni darapati magugu tu na dapot tangan na sian na dapot tangan na tutu tu nasada bain pelian pagdosan jalan nasada nagi bain pelian si tutungan gap dohot pelian si panganon aikon malimi mabain pak dengganan ni jolma na ni ugasan nai diadopan ni Adonai ima patik tengok tu jolma naung pugon na sotuk buaton na patut bain pangugasan na dungi Roma hata ni Adonai tu si Musa dohot tu si Aaron songonon molo nung sata mo tu tano Kanaan silehonokku tu hamu baet pak talianmu jala tong surau pagot saipu tu bagasan sada jabu di tano pak talianmu nai ikon rojolma na puna jabu ipabotosa tu malimi dohonon nama rupa adong do di surau haku tagi dari korang di pugu di jabuku dungi ikon dohono ni malimi majol mai mangarumari bangga bagasi jumolo asaro malimi naing manakasi rikorangi asa unang ramun luhut barang na di bagasan jabui tung songoni asa masuk malimi manakasi jabui ia dong ditakasi rikorangi habe idama adong do tutu rikorangi lohok di dogpi ni jabui tarata manang rarat tuikna lumodut idaon sia dogpi hian dungi huang mamalimi sia jabui tu kapitu ni jabui lo si suon na jabui pitu ari leleng na tole papitu arion
ikut ulahan ni malimi rom manakasi hape idama nung alam ragat dari kowangi idog pini jabui dungi dohono ni malimi mahalak maduki akabatu halokotan diri kowangi bolokonon nadoi tu balian hutan tu inganan naramun dongi dohonon nama makisis jabui di bagasan humaliang jala abuk pakisisani ikon bolokonon na tu balian hutai tu inganan nagamun dungi buaton nama akabatu na asing jala solukonon na baik sikat ni batu na didukir na baik sikat ni batu ni dukir nai jala buaton nama hapung na asing baik sapang ni jabui alai tung suga mangulai gori kurangi jala tubuh di jabui dung didukir jolma akabatui jala dung dihis jabui jala dung ni sapang muse dot hapu ikon go muse malimi manakasi hape idama nung alam gagat rikorang di jabui ima tadana pabuapu na manggagat dui di bagasan jabu jadi ramun mai di bayi ni ikon loaon mabagasi akabatuna do pagharuna godi sadok hapuk sapang ni jabui jala ikon pagwaro doi tu balian hutan tu inganan naramun jala manangise na masuk tu bagasan jabui saleleng tahisu jabui ikon ramun ni bana saat godi bodari jala manangise na morom di bagasan jabui ikon susion na akka ulosna jala manangise na mangan di bagasan jabui ikon susion na akka ulosna alai molodung masuk malimi manakasi hape idama dang lambang gagat rikuangi di jabui tung di sapang jabui dot habuk jala ikot dohono ni malimi na yas jabui ay nungapate rikuangi dungi buaton ni malim malau mangugas bagasi dua pidong dot hau ares dot bonang naraga dot sanggul hizop dungi sioton na mapidong na sada di atas hudon na tano na magisi aik mual dungi buaton nama hau ares dot sanggul hizop dot bonang naraga dot pidong na mangului rap sornoponon namai tu bagasan muda di pidong naung siniat nai dohot tu bagasan aik muali dungi pistikonon nama tu jabui pitu hari songonima pangugasina di jabui maghite sian muda ni pidong dohot aik mual rap dohot pidong na mangolui go di hau ares sanggul hisop dohot bonang naraga dungi paluaon nama pidong na mangolui tu balian huta asa habang tu ladang asa mapain pagdengganan tu jabui asa laos ias ima patik tangok tu rikorang ni puru maragam-ragam dohot tangok tu lotup dohot tangok tu rikorang ni puru diaka ulos dohot dibagas dohot tangok tu bosar baro dohot riap-riap asa mangajaron manang di aridian naramun manang aha jadi di aridian na ias jala di aridian na ias ima padik tangok tu sait purui